Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран сирӗн саламсенчен йӗркеленӗ концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ҫырусемпе паллашар. Сывӑ-и, юратнӑран эпир сирӗн кӑларӑмсене чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Паянхи кун эпир хамӑрӑн чи хаклӑ ҫыннӑмӑрсене, аттепе аннене Геннадий Егоровичпа Анфиса Григорьевна Ивановсене ылтӑн туй ячӗпе саламласа илемлӗ юрӑ парнелесшӗн пулатпӑр ҫырура. Аттепе анне 1972 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем иккӗшӗ те Шупашкар районне кӗрекен Хачӑк ялӗнче ҫуралнӑ. Анне 1950 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнче, атте 1947 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче. Нумай ачаллӑ ҫемьере ӳснӗ пирки анне Анфиса Григорьевна мӗн ачаранах ӗҫпе пиҫӗхнӗ, яваплӑх туйӑмне туйса ӳснӗ. Пурнӑҫра ҫирӗп характерлӑ, ӑс-хакӑллӑ, тӳсӗмлӗ пулма аннене ашшӗ Григорий Тимофеевич, аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗ, Берлина ҫитнӗ танкист тата пысӑк та ӑшӑ чунлӑ амӑшӗ Лидия Емельяновна пулӑшнӑ. Медицина училищине хӗрлӗ дипломпа вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн анне акушерка, унтан медсестра пулса 34 ҫул Шупашкар районӗнчи Шлейри больницӑра ӗҫленӗ. Ӗҫре те, ялта та яланах ыр ятлӑ пулнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те анне ахаль лармасть. Пушӑ вӑхӑтра вӑл ялти фольклор ушкӑнне юрлама ҫӳрет. Кӳршӗ ялсене концертсемпе ҫӳреҫҫӗ вӗсем ушкӑнпа. Ҫав тери нумай юрӑ пӗлет пирӗн анне. Чӑвашла та, вырӑсла та тӗлӗнмелле хитре юрлать тата. Атте Геннадий Егорович виҫ ачаллӑ ҫемьере мӗн пӗчӗкрен ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Шкул пӗтерсе салтака кайса килнӗ хыҫҫӑн вӑл 30 ҫула яхӑн Ишлейри пысӑк вольтлӑ аппаратура заводӗнче 1993 ҫултан пуҫласа мӗн пенси тухиччен Волга Трансгаз пӗрлешӗвӗн Апашри филиалӗнче приборист пулса ӗҫленӗ. Ӗҫре яланах малти ретре пулнӑ. Асаттепе асанне пек Егор Гавриловичпа Клавдия Филипповна пек ылтӑн алӑллӑ пирӗн атте. Вӑл тума пӗлмен ӗҫ ҫӗр ҫинче ҫук та пуль. Паянхи кун та пирӗн атте ӗҫлет-ха. Ишлейри тата Элӗкри ҫуртсене ӑшӑ паракан котельнӑйсене пӑхса тӑрать. Аттепе анне виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ пире пурне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ ура ҫине тӑратнӑ, ҫын тунӑ. Тавах сире, аттепе анне пирӗн мӑшӑрсемшӗн те ҫывӑх ҫынсем пулнӑшӑн, йывӑр самантсенче вӗсене пулӑшнӑшӑн, хавхалантарса пынӑшӑн. Хальхи вӑхӑтра аттепе анне выльӑх-чӗрлӗх чӑх-чӗп усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ, пире, ачисене, ултӑ мӑнукне паянхи кун та вӑй ҫитнӗ таран пулӑшса тӑраҫҫӗ. Ялти пур ҫын та аттепе аннене хисеплет, мӗншӗн тесен вӗсем уҫӑ кӑмӑллӑ ҫынсем, яланах пулӑшма хатӗр. Юратнӑ, хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, сире ылтӑн туй ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур ырлӑха, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Яланах хаваслӑ та ырӑ, чунусемпе ҫамрӑк пулӑр, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван килӗшӗне упраса нумай ҫул пурӑнӑр. Аннемӗр, аттемӗр, сӑмахпа кӑна сирӗн умри парӑма татма ҫук паллах. Эпир сире юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Тавах сире эсир пурришӗн. Турӑ малашне те упратӑр сире. Саламлаканӗсем хӗрӗсем Наталья, Светлана, Олеся, кӗрӳшӗсем Артем, Артур, Володя, мӑнукӗсем Даша, Маша, Богдан, Никита, Аня, Арина, тӑхлачисемпе хӑти, тӑванӗсем. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе, саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Пурӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллашар. Эпир ҫывӑх та хисеплӗ, хаклӑ ҫыннӑмӑра, Ҫӗрпӳ районӗнчи Малтикас ялӗнче пурӑнакан Валентина Николаевна Семеновӑна ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче 82 ҫул тултарчӗ, пӗлтереҫҫӗ черетлӗ ҫырура. Пирӗн анне ӗҫ ветеранӗ Цивильский совхоз техникумра ферма заведующинче ӗҫленӗ. Ӗҫри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн Хисеп хучӗсемпе хаклӑ парнесене тивӗҫнӗ. Валентина Николаевна 1962 ҫулта Валентин Николаевич Гурьевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Аттепе анне юратупа килӗшӳре виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Кил хуҫалӑх та пирӗн яланах выльӑх-чӗрлӗхпе тулли пулнӑ. Кӗр мӑнтӑрӗнче пахча ҫимӗҫ пуҫтарса савӑнтарнӑ пурне те. Шел пулин те, атте пирӗнтен 2003 ҫулта вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Эпир ачисем май пур таран анне ватлӑхне илем кӳме тӑрӑшатпӑр, кун-ҫулӗ лӑпкӑ пултӑр тетпӗр. Яланах пырса ҫӳрейменшӗн каҫар пире аннемӗр, кӳрентернӗ сӑмахсем те пулнӑ пуль. Ҫапах та эсӗ кӳренӳ тытмастӑн, пире ачусемпе мӑнукусене ырӑ сунса яланах ӑшшӑн хӑнана кӗтсе илетӗн. Хӑвӑн ӑшӑ та ҫутӑ чунупа пирӗн пурнӑҫ ҫулне ҫутатса пыратӑн. Аннеҫӗм, эсӗ пурри пирӗншӗн калама ҫук пысӑк телей. 82 ҫула ҫитрӗн пулсан та кил-ҫурт илемӗпе ҫемье ӑшшине упраса пурӑнатӑн. Малашне те санӑн сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑварпа тулли пултӑр, сывлӑху юман пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм, утас ҫулу такӑр пултӑр. Ҫапла ӑшшӑн саламлаҫҫӗ ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, ҫунтарата эс ман чӗрене. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, пана сӑна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, пана сӑна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасӑр тӑрӑшнӑ маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама Ача ҫуратса ӳстерсе вӗрентсе тӑрса юлтар килте аттепе. Эс ялан тунсӑхлан, шав пӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ-ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шав пӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ-ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрене. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне. Ҫӗр ҫинче чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, кил-ҫурт ӑшшине, унӑн илемне упраса пыракан хаклӑ та юратнӑ аннемӗре, ӑшпиллӗ кукамая, ват кукамая Вӑрмар районӗнчи Хоруй ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялтах тӗпленсе пурӑнакан Римма Афанасьевна Антоновӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе мӗнпур кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫапла шӑрҫалаҫҫӗ черетлӗ ҫырура. Анне чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 1942 ҫулта кун ҫути курнӑ. Вӑрҫӑ ачисем мӗн пӗчӗклех терт-нушапа, ҫитмен пурнӑҫпа ҫитӗннӗ. Ӗҫ ҫумне те ир ҫыпӑҫӑннӑ. Нимӗнле йывӑр ӗҫ те хӑратайман аннене. Тӗлӗнмелле ҫирӗп чунлӑ, пултаруллӑ, маттур, ырӑ чунлӑ, хастар та ӗҫчен ҫын вӑл пирӗн. Ӗмӗр тӑршшӗпех тӑван «Авангард» совхозра тӑрӑшса чунне парса ӗҫленӗ. Тӳрӗ чунлӑ, ӗҫчен, тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Мӑшӑрӗпе хӑйсен ял каччипе Николай Антоновичпа пӗр-пӗрне килӗштерсе ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Пилӗк хӗрне пурнӑҫ парнелесе юратса ҫитӗнтернӗ. Паянхи кун та ырӑ канашпа ачисемпе мӑнукӗсене пулӑшса пыма тӑрӑшать Римма Афанасьевна. Юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ пурри пирӗншӗн пысӑк телей, савӑнӑҫ, иксӗлми пуянлӑх. Мӗн пӗчӗкрен пире ӗҫе юратма, тӑванлӑха упрама, яланах ырри енне туртӑнма вӗрентсе ӳстертӗн. Савӑнӑҫра та, йывӑрлӑхра та юнашар пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса кӑмӑлтан тав тӑватпӑр сана. Хӑть ӑҫта пулсан та эпир сан юратӑвна туйса тӑратпӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӑшӑ сӑмаху пире пурӑнма вӑй-хӑват парать. Тен, сан пата вӑхӑтра ҫитейместпӗр те тепӗр чух ӑнсӑртран сӑмахпа кӳрентерни те пулнӑ пуль, уншӑн каҫару ыйтатпӑр санран. Ҫутӑ кун илемне кӑтартнӑ хаклӑ аннемӗр. Ҫуралнӑ кунпа чунтан саламлатпӑр сана. Нумай ҫул савӑнса пурӑнма чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ та пиллӗ телей те иксӗлми вӑй-хал, анлӑ Атӑл шывӗ евӗр вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Санӑн ырӑ та уҫӑ чун-чӗрене яланах ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ ӑшӑтса тӑтӑр, кил вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Кашни ҫӗнӗ кун сана ҫутӑ телей парнелетӗр. Чун-чӗре хавасланса юрлатӑр. Юратса та хисеплесе саламлаканӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗсем. Вова! Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, каяс-ҫке сан пите. Хитре ҫутӑ Ҫитсе сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗтери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑна ҫут телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑвӑрӗпе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑвӑрӗпе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрне кунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.